Lema aki ta pidi eigenlijk e parti di prevencion, pa ta hopi fuerte eyfo pa por purba yuda mas hopi hende posibel ora cu nos papia di uso y abuso di droga y traficacion ilicito. Entonces, den e caso ey naturalmente FADA ta para keto. Entonces, nos a pone eigenlijk riba plataforma social caba e lema di aña aki y kico tur e trabounan cu FADA ta bin ta haci pa casi 40 aña caba riba e topico di droga, unda cu no solamente charla y bishitando scol, pero nos tin diferente programa, diferente campaña, hunto cu otro stakeholders nan y hopi compania cu ta kere tambe den prevencion. Anto esey ta e focus naturalmente pa awe, pa para keto riba e dia aki, y nos tin di bisa cu prevention is the key, manera semper nos ta bisa. FADA ta haciendo su parti, tur loke FADA por haci pa loke cu ta brinda concientisacion y informacion, awe ta keda den cada cas, cada seno di famia, cada grupo di amistad, pa encurasha y sigui papia di e topico aki, pa menos hende hoben posibel cay den e gara eigenlijk di droga. Nos tin di bisa cu mirando e añanan, e topico di droga no ta uno hopi papia bou nos hobennan. Naturalmente, uso di marihuana ta keda algo cu ta bin dilanti, sin laga fu alcohol. Cu hopi bia nos no ta pensa cu ta un droga, pero tambe ta cay den e categoria di droga. Pero lamentabelmente nos hoben awokinan ta bou di gara di loke ta vaping. Pero nos tin di bisa cu nos tin hopi hoben ainda cu vooral alcohol ta algo cu pa nan ta hopi normal na un edad relativamente hopi yong, 13, 14 aña. Bo ta haya hobennan ainda cu uso di marihuana ta bin dilanti. Tin ora nos ta hasta wak hobennan cu ta mustra den klas bou influencia di marihuana. Dus esey ta algo cu ta keda bin dilanti y pesey tambe nos ta keda concientisa. Nos a cambia hopi tacticanan y tipo informacion cu nos ta trece dilanti. Pasobra cu tur honestidad, nos hobennan sa hopi bon di diferente droga, con nan ta zit eruit, di unda nan ta bin. Dus nos ta enfoca hopi mas riba e daño cu esaki ta causa pa nan salud, nan futuro y nan celebro.